mai o le tatou atunuu i le faaiuga o feau galuega o lenei vaiaso. Ia lea foi ua masa'u atu ma le Susuga Semau, aua le faatautaiga o le tatou kalama o le Sulu Lama i lenei foi vaega o le afiafi. Ia a o tatou i ai i le faaiuga o feau galuega o lenei aso Faraile. Ua matua iloga ona Ae faamauina le agaga faafetai, momoli foi le agaga faamalo ma faafeiloai atu i le mafuta mai o le tatou atunuu, o fea lava o Samoa lena e te maua mai ai le tautua a le EFKS TV, ia po o luga foi o le upega tafailagi o Folofala. Ia. Malie lava. Ia i le aso ma le aso, ia, ia iu ina manuia faiva o si o tatou atunuu. E gata la ua tuvae mai i lenei aso Faraile, o le aso mulimuli foi o feau ma galuega o lenei vaiaso, ia, lenei vaiaso atoa. Avanoa luga o le upega tafailagi aua alofaaga femolitai o le mamalu o lo tatou atunuu, ia, aemaise lava foi nai tatou paaga i atunuu e mamao, ia, e femolitai mai alofaaga. Ia, ae amata mai lava ananafi, le mamafa o timuga. Ia, o lea foi la o lo o ua faapena ona i ai i lenei afiafi, ia, ma o le tulaga lena o le tau o lo o i ai Samoa. Faauli lava mauga, ia, ae pei faatoa palasi atoa mai le timu i le afiafi. Le afiafi, ia, o le tau lea e silafia e matou ia faifaatoaga. E. Ae pei o le lelei o malu, lelei eleele, toe malu foi i le galue, faigofie foi ona aveese le vao. E pei foi o le mea lea tatou o atu ananafi i le fainiu malie. Manaia. O le a sau savalivali i luga i le maseesee o le. A ou fua i ai i le tau lea e leai se faifaatoaga e fia galue ai. O le uiga o lau faamatalaga, le mamafa ma le louloua lea, e pau le mea o le toia i se laau. Ia, a o lea e te saunoa mai tou te fiafia i ai. Ia, ae faamalo atu i lau susuga i le O au na ou taulili'a i le tatou oga. Ia, ae faafetai o... Ia, ua le o toe tutusa foi le malosi. Sau foi le matutua ia ua le sususa aso. E. O le tulaga lena, o le aemaise la, ia, pe afai e o nofoaga ia mo o mauga. Ia, o lea ua tatou aea le mauga. Ia, atonu foi o lea foi faafofoga lo tatou atunuu, ia e i ai lava le tagata o la e le i ae i le mauga. O le uiga o le faamatalaga, na ona tilotilo atu lava i le mauga nofonofo ai lava lea. Mea o faafitauli. La la e oo mai lava i le taimi lenei ua alu atu ma le polokalame o le sulu aulama, e le i migoi lava i luga o le mauga. Ia, a o le tulaga faamalo lena i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, o lea foi e maimoa mai Samoa. Ia, a o lea foi ua i luga o le upega tafailagi alofaaga o le tatou atunuu. A. Ia, luga o le upega tafailagi, nai alofaaga mai a tatou paaga, aemaise le mamalu o lo tatou atunuu, o lea ua maimoaina le tautua a le EFKS TV, ia, ma te ofo alofa atu, faamalo atu, malo le pale, malo foi le onosai, ia, e pei lea ona i ai speech lavea. Soifua manuia le lua sa seelua, momoli atu alofaaga i le tuafafine ia Ropeta, fanau aemaise si o matou aiga i le Vi Saleimoa, a pea le uso ia Tunaimatia, Peneueta ma Sala Eulalia ma le fanau i Moamoa, alofaaga foi e momoli atu i Aukilani. Manuia tele le tatou polokalama ia i lenei afiafi. Sani Sengi, soifua manuia i lua susuga ia, mafuta atu i inei i Colorado, a, totonu o le Malo tele o Amerika, ia, o lea o lo o mafuta atu le tatou polokalame lenei afiafi. Ia foi le amiatu ma afi, manuia le polokalame lau susuga faafeagaiga faapea lau tofa Tapuala, alofa atu, ia alofa atu foi Pune. Tautonu, fualau faia, malo le soifua, laulelei lo lua sa seelua, ia o lea ua ta le 10 i le po le Aso Tofi i inei i Duncan, a, Oklahoma. Oklahoma i Amerika, a. Ia. Leroy Alii, Agnes Smith Moores, malo lava, lau susuga le faamalosi, manaia le polokalame, watching from Brisbane i Australia. Malo faafetai. Paepae le faasoa alofa atu ma oulua ma le lua polokalame mai Aukilani i totonu o le Malo ia o Aotearoa. A. Mafuta foi Tuiloma Komisi a mua i gofie. Malo le mafuta mai. Tuiloma Komisi faafeiloai atu ma faamalo atu ia lea ua maua lelei atu lou mafuta mai i le tatou polokalama i lenei afiafi. A o lea e vaavaai atu i le taimi ua 8 minute ua tea nei le itula e 6. A, le itula e 5. Lea ua tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama i le manava o feau ma galuega ia sa feagai ma si o tatou atunuu. Malo lava le onosai, malo foi le faapalepale. Ia malo, e pei lava ona ta fai atu, a, o le isi tagata ua atoa le vaiaso o saofai i le auvae mauga. A, ia na ona laa atu lava toe foi mai. Ia la saofai ai lava e le i ae. A. Mea na e leaga ai le alu ma tilotilo fua i le, a. Tilotilo mai tua. Ioe, tilotilo. Ia ma le tilotilo i lalo i le, a. Ae mea ia vaavaai sao lava i laau la e tuu mai luga, ia pe moi ni malaa i luga, a. Ia, aua o le mea lea sa faamatalaina lea sa i ai le polokalame lea o le aua le ai niu malili, ia e leai lava se isi option e tatau lava ona, a. Ona e alu i luga. Ona e alu i luga, a. Ia, ou te iloa o le mea lena ua ala ai ona augofie. Aua o le mea e maua pe a nofo i lalo, ia o le taele i le vai la e i lalo, a. Faamalo atu, faafeiloai atu ia i lo tatou atunuu lea ua mafuta mai i lenei afiafi. Ia, o nai faamoemoega na tutupu i le tatou atunuu, o le aso lea na faatofa atu ai le Ekalesia, aemaise aiga ua oma e masani, ia le susuga i le faafeagaiga. Susuga faafeagaiga i le, mai le EFKS i Samusu. Ia. Le susuga ia Nukulaelae. Faamalo atu ai foi i aiga tetele, ia, ma itu tetele, ma itu taulagi, tainane o le Ekalesia, ia, mo le aso fiafia o le auauna a le Atua. O le aso foi lea sa osi ai le feagaiga i le susuga i le faifeau ia Ulatifa, le uluai alii, ia ma le EFKS po o le Ekalesia i le Togo. E sa auai atu i ai tama o le Ekalesia, aemaise foi le laulau o le Fonotele, ia, ma le mamalu o le aufaigaluega. Ia, ae tainane o le Pulega ma le Matagaluega, ia, e faafeiloai le tofi o le o le EFKS i le Togo, a, tausia le tofi o le itumalo, ia, ae faamalo atu i le susuga i le faafeagaiga ia Ulatifa, ia, alofa atu ma manuia lo ulua faiva, manuia le lua galuega e pei ona valaauina ai oulua i lenei foi vaitau. Le foi ua i luga o tatou upega tafailagi alofaaga o le tatou atunuu, Ia ua lava le nofo silafia e le mamalu o le aumaimoa, ia tainane Samoa potopoto, o lea ua alo mai lana tapuaiga i le tatou polokalama o le sulu aulama. Faamalo atu ai ma faafeiloai, ia, faafeiloai atu foi le mafuta mai, fea lava le vaega o le lalolagi, ia o lena e te maimoa mai ai. Le lua onosai Togagae, malo le soifua le lua vaa seelua, lau susuga i le faafeagaiga faapea foi Tapuala, O lea e matamata atu i nei Amarillo, Amarillo i Texas. Ripano i Lalio, talofa Tapuala ma lau susuga i le Aoao, malo tautua atunuu, manuia le weekend. Ia, manuia foi le weekend i Ripano. Ia, ma ia Lofia Tiavaasue. Malo le soifua i lua susuga. O lo o mafuta atu i nei i Marton, Niu Sila. Momoli atu alofaaga i le susuga ia Amosa ma le faletua ia Puao. Ia faapea foi si o matou aiga i Matautu i Falealili. A. E, lea foi ma, Matautu, lea mafuta mai foi ia Tusa Gasologa. E. Tusa Gasologa. Manuia le weekend ia Tapuala ma lou uso. Manuia foi le alo atu i le Sapati, alofa atu. Faafetai, faafetai Tusa le mafuta mai i le tatou polokalama. O lea ua maua lelei atu lo outou mafuta mai i a tatou paaga i atunuu mamao. I le Faalii, talofa malo le soifua. Ia, o le tau lea leaga, lea tau motumotu mai ai le tatou leo. Sao lelei oe. A. Ia, o Mets Faitasi, soifua manuia i lua susuga, Samau ma Tuala, Niu Tapuala, mafa timuga ia outou, alofa atu, ia Melepone Ausetalia. Faafetai. Aveiseu, faamalo atu ma ofo alofa atu i lua susuga i lenei afiafi. lau Tofa Tapuala faapea foi lau Susuga i le Faafeagaiga. Ia, malo, manuia le, ia, soifua manuia. Malo le onosai i tiute ma faiva, malo le tauatai, malo le taupati. Mafuta atu i inei Urban Seattle, i totonu i Washington, ia, lea ua 6 minute ua tea i le 8. Manuia lua faiva i lenei afiafi. Faafetai, Lauama ma Mauga o Tega. Talofa i lua susuga Tapuala faapea lau soa, alofa tele atu mo oulua. Faafetai. Tautunu ma fualau faia, 28 degree le malulu i Duncan i Oklahoma, po o le aisa a. Ia, o le koko Samoa lava e faamafanafana ai. Alofa atu mou aiga i Faiaai, Salelologa, Lalovaea, faapea foi Papa Puleia. Lauama, lea foi ua toe mafuta mai, o lea e maimia atu i nei o le o Fort Mitchell, Alabama, USA, o la e maimoa mai. Ia. Pemelika Mariner, malo lava le tautua, alofa atu mai Melepone. Faafetai Pemelika. Uri Usoalii, o ia Vaavaa. Talofa lau susuga Fereseta ma Tapuala, ia faatalofa atu foi, faamalo. Ia, faafetai. Foisia Aiu, soifua manuia, Tapuala mai Brisbane i Ausetalia. Malo le soifua, Foisia Naris Billy, soifua manuia i lua afioga ma le polokalame matagofie. Momoli atu ou alofaaga i si o matou aiga i Levi Saleimoa, tina ia Vea Spili from Killeen, Texas. Texas. Alofa atu mo oulua Tapuala. Faafetai. O lui usoalii lea na misi atu luga a. Talofa i lua susuga i le polokalame masani aso taitasi, alofa atu ia oulua, alofa atu foi i nai aiga uma lava a. Ia Spitz lea mai tau le lagona mai lou leo, ia le galulue ai le aufaigaluega. Mia Fesilai Tipasa, malo le faamalosi ma lou soatau. Ia, faapea foi ona mafuta mai ia le Fofoga Elikapo. Malo le tautua, manaia le polokalame. Fiafia lava e matamata atu. Alofaaga mo nai aiga uma i Samoa, ia ma si ou sano Emanon i Falelatai. Manuia le faasausauga o le afiafi, manuia, faamanuia foi le Atua, faafetai. Ia, ua toe mafuta mai ia Vaea Silipule, malo le soifua, manuia. Ia love from Newcastle, ia you know, i Australia. Ia, mamafa timuga, mamafa timuga i le taimi lenei. Ia, a o tuusao atu a tatou faasalalauga i inei i le Ofisa Autu i Tamaligi, i le maimoa mai o le tatou atunuu ia ma tatou paaga i luga o le tautua a le EFKS TV. Ia, faamalo atu faafetai. Manaia ia o le atinae lea sa tatou i ai ananafi, lea pei ona maimoa mai lo tatou atunuu i le po anapo. O le mea na ou molimauina ma faataua i lou lava manatu lau Susuga Tavita, lau Susuga Semau, o le creative o le mafaufau o le faifaatoaga. O le uiga o le faamatalaga, e le i manatu e saili ni sima, saili ni piliki, pe saili ni faatanoa tetele. Tonu lona manatu, eli loa, eli le lua. Ae o le a le manaia? Avatu pea se palapala foi lele o le mo le fai le sima. O le mea la lea e iloa mo mea o ulo foi ia mea teu laau, mea lea teu mo le ele ia, e tonu lava le ituaiga palapala la, pei se clay foi age a. Fai sima. Fai o le, ia vaai E malo. Tala o le Tusi Paia fai mai o le fai ipu o mea, ia o le palapala tonu. Palapala tonu lava lea. Na le manaia la le faamatalaina e le fai atinae. Le ea lea fai mai lea e sau mai lalo o le palapala lea. Ia. Lea e manaomia e le i'a lea. Manaia. Mea lea lea na ala ai ona ia faia Aua le faasima. Aua le faasima ia. Ia sau le ea mai le palapala manava i le i'a. Ma le creative pei ona e saunoa i lona faaaogaina o le vai lea na. Ioe. Na i ai loa le vai lea, le alu i se tupe. Le alu se tupe. Na o le pau lava le seleni na faaaluina e le fai faatoaga po o le fai atinae, o le faatauina mai lea o ana i'a. Ia ma le ofe. Ia ma le ofe ia. Paipale tuu agai o i le, e tele mamao le talaulau i le puna lea sa maimoa mai le tatou atunuu. A lea e faapea le faamatalaga o le 1964 na amata galueaiina mai ai le eleele. Maua ai lava ma le puna lea. Ia a e silasila la i le puna, a na faapea se kalone vai foi lea tulou, ua leva ona uma. A o la e puna ai pei o le tala foi lea a Iesu ma fai O le vai e te fia inu ai, o le vai lea e te sau i ai e te toe fia inu foi. Ae a avatu le vai lea, e puna e oo i le ola e faavavau. A, ai o le puna lea pe a, foi lele i le va o le faifatoaga ma le, a, ae faamalo atu, malo foi i le tofa Fausa, uma la i le pese a Elevisi lea na pese, a. A, matautia le pese, a. A ua laki le lavea i le meaai mai, ai ai ana tau ai atu. Ia, ua ua le tagata lea lea fai mai Fausa o Faga. Le na te faga ma vaaia le atinae. Ei. Aua koe meaai o falaoa ma paanunu. Fai mai o falaoa ia meaai ma paanunu. Ia fai mai la ia susuga ia Fausa, e tele ana uma paanunu. Ei. Ia ua Ae le i aai ia. Ae le i aai ia. Ia lea ou te iloa nei. Io. Ia la faafefea? O le magakula ia o le a aai ma ia a. Ma e leai se isi ua leaga e vaavaai atu loa le tausi ia e manaia pia panunu. Ia, o le a le mea o le a tuu? Le iloa pe laku sa fai a. Ia, fai loa le tala foi lele a, a polo ma ku a, ku, polo, ku a, polo. O le isi taimi tele loa ku ae le. Luga o lau upega tafailagi le mafuta mai o le mamalu o le tatou atunuu. Latou o lea ua maua mai a tatou faasalalauga e ala foi ona faailo aua le silafia, ia aemaise le faafofoga maua, tainane o tatou paaga o lo o maimoa mai i lenei afiafi. Ia, o lea ua alofa mai ia se tasi nei o tatou paaga i luga o le upega tafailagi. Tuu mai luga tatou alofaaga, ia, aua le maimoa mai o le tatou atunuu, ia, e le gata i Samoa nei faapea foi ia tu e fia le lalolagi. Amosa Ieremia, malo lava Tapuala, faafetai Amosa, alofa atu. Maria Alosio, faatalofa atu i lau susuga, soifua manuia, alofa atu. God bless from Brisbane, Australia. Faafetai Marie. Cherry Faalogouu, Sao Faileta Vaega, ah, po o Vaega. Malo soifua manuia mai Seattle. Faafetai i le Atua, leai se faamai i Samoa. Alofaaga mo si ou uso i Matavai Safune, Reverend Lauitiiti, ia, ma le faletua ma le Ekalesia, faapea ou aiga uma lava i Samoa. Ia, manuia foi le polokalame, manuia le weekend. Ia, Ah, malo, mafuta faafetai mai Jerry. Jerry, faafetai lava. Keiana Tuapolasami, malo le lua vaa seelua. Ia, faamalo atu foi. Keilai, Keiana. Loretta Seufatu, malo mo le polokalame. Faalogologo atu i Manurewa i Niu Sila. God bless. Ua mafuta mai foi ia Sini Masina, lea e faaali mai lona limatua lea faa. Falanaitaua, Orlando Pasia, ia po, Paisa. Po Paisa, ah. Malo le soifua manuia i lua susuga, ia matamata atu nei i Melepone, ah. Malo faafetai uso. Sini Masina, malo Master Tapuala o le Fatu. Ia. Julian Pele, malo le soifua i lua afioga, mafuta atu i Kalesitete, manuia foi le polokalame. Columbia Ili, talofa Tapuala ma le lua polokalame matagofie, alofa atu, Seattle in the house. Tele le au Seattle le mafuta mai alii. Tele le vaega lea o tele o Amerika. Ia, pei o nisi o tatou paaga lea ua maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Vaavaai atu le tatou taimi lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 5. Ia, o tatou i ai i le polokalame o Sulu Aulama, faamalo le galulue. O le agaga lea o le polokalame lenei, o le tuu atu o lo matou lima, ia, o le aao lava lea o le Ekalesia i lana tapuaiga, e faamalo atu ai ia te oe. Le a lou faiva, le a lou tiute, le a lou nafa, ia, o le a foi lau matafaioi, ia, po o le a foi lau na fai i lenei aso, faamalo. A. Ia, o le pei lava o le mea lava lena o le tatou polokalame, ia o le faamalo lava. Faamalo i a outou feau ma a outou tiute sa feagai ai foi i lenei aso. Ia faamalo atu foi i le au tautua, le vaega lea ua sa i uta i maumaga, nisi sa i tai i le gataifale. Ia faapea foi le vaega aua o tautua uma lava mea uma. Vaega sa feagai ma galuega la ua agai i tua aiga. Na tonu lava. A na fila sa fai le tatala e 10% foi lea a le Palemene. A. A lea la e pei e foliga mai e ese lava le mea lea na ta talanoa ai, ese le mea la e tupu. Ia manatua foi la o le mea lea. A o se mea lelei tele. O au, ua ou nofo ma ou faapea, oi sole, ua matua esa le lalolagi le, a, ia ua ta sese atu foi i luga o le upega tafailagi. Foliga mai e le i maua lelei se tali. E le i maua se tali. Ae pei o le a manino la le atunuu, na nei le polokalame o le Soalepule. Pe a susu mai le. Ioe, o le fofoga o le polokalame lea o le a susu mai nanei, o le a manino ai le atunuu, po o fea tonu lava le taoto ai le mataupu lea. Ia ae pei o lea sa ta talatala ai foi ma ta talanoa ananafi. Ia ae iloa po o se valoaga ka faia pe a. Ia, e te se mea faapena. Ia ua ta vaai ai foi i luga o le upega tafailagi ua fai mai saunoaga a isi tagata. Ia a faapea ua pasia, a, ia a faapea la ua i totonu o le Maota Fono, a tulai le sui usufono, aua le faapea mai, tulai mai le sui usufono mai le po o fea le, leai, tulai mai le sui usufono o le 10%. Ia sole, so ia ia se. Ia, ae pei o le tulaga lena. Ae faamalo atu le onosai, ia faamalulu atu foi pe afai, ia ae vaai la i le toatele o le au a ananafi. Ia ua fetusiai mai fai mai, se Tapuala e sao ea le. Ia ua fai atu lea i ai, ia e i ai foi le taimi pei faatei foi lele a, i le maimoa mai o le tatou. Ae o le atoaga la, o le a maimoa i ai lo tatou atunuu i le po a nanei i le polokalama o le Soalepule. Ae manatu, ia, ona o lea e sapuku mai lava nei tatou alofaaga. A. Alu ia, aua e pau lea o le avanoa pei. Ioe. tatou alofaaga faamolemole, ia, ona o le mamalu o le tatou atunuu lea e mafuta mai. E ao lava foi ina faailo, ia, aua le nofo silafia e tatou paaga. Faamalo atu ai nai o tatou alofaaga o le polokalama o le Sulu Aulama. Ia, tuu mai luga tatou alofaaga o le MCR. Ia, o lea ua vaavaai atu i. Ia. Le vaega lea o le Nigel Schuster lea ua malo lava le tautua team, ae na e fai mo motumotu mai please. Ioe, o le mea lena, o lea tou te vaai mai pe fai mo tausiva i isi taimi o tau faa... Ioe, o le mafuta mai ia Loretta, Loretta Lemi, mafuta atu i Amerika Samoa, faamanuia le Atua i le polokalama matagofie, manuia le lua afiafi. Ia, malo Loretta, Aveiseu, faamalieina lua finagalo i lenei afiafi, nai ou alofaaga e momoli. Ia, nai ou aiga a matua i Tafatafa, Vaovai Falealili, Musumusu, Salimu i Fagaloa, Onuuuli, Amerika Samoa, ia, faapea foi la le aualofa atu foi i lua susuga ma le tatou kalava i lenei afiafi. Manuia le faaiuga o le vaiaso aemaise o le Sapati o lo o muamua. Manuia lua faiva, Tapuala ma le susuga i le faafeagaiga i lenei afiafi. Ia, malo, faafetai lava. Viliamu Apisala, ah. Ia, faasolosolo i vaa, Viliamu Apisala lea. Malo Tapuala ma lou soatau, Fogafoga mafuta atu i Perth. Ia, ma ia John Reed, lea e talofa i lua afioga, watching from Arlington, Arlington, ah, o Texas. O Melissa la e foi e faatalofa mai, watching from Hamilton i New Zealand. Ah. Ia. Manuia le weekend. Ma ia Virginia Denau lea alofaaga mo lua afioga. Momoli atu i Los Angeles, California. Amerika, le malo tele lava lea e mafuta mai. O se lima, se alii a le Malietoa. Ah. Se alii Malietoa. Se alii Malietoa, Sam Ripley. Soifua manuia, alofa tele atu, Vaaselua from San Francisco. Malo, malo le mafuta mai. Faafetai. Jerry Faalogo Tapuala faamolemole pe o le tatou Salepule, ioe, e oo nanei le afa o le 8, mafuta mai le tatou kalaba o le Salepule, ia, mo le malamalamaaga i nisi foi o mataupu, ia, o le a fesiligia ai ia le tatou tootoo o le a auai mai, ia, mo le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Toe 5 minute ona, oi, o lea foi ua taunuu mai ia le lua onosai, a. Faamolemole lua susuga fia momoli atu nai alofaaga i si ou tina ia Noi ia Sau, aemaise ia nai ou uso, ia, faapea foi ia le aiga atoa, a, matua fafine ia Sau. Ia, faafetai, tai o lea ua maua lelei atu. Manatu o le a toe taliu atu mo se tatou faafiafiaga. Se i vavae foi le tatou kalama faafiafiaga lea ua tapena mai, ia ona taliu mai lea, faaauau foi le tou laulauina le malu o le tatou atunuu ma tatou paaga o lenei afiafi. Usi maia le maimoa. Le Atua matou Tama, alofa mai ia Samoa, lou atunuu pele. Ia e sausauina i le mana o lou toto, ona o Iesu. Tina le matuitui ma oona lenei olaga talofa i le tagi oe. Tama lavea mai lou nei ola ia e alofa mai ia avese o nei mafatia. Iesu e lou faaola, talia mai lau faatoga. Tautai oe la matou folauga i lenei malaia. e e kuai le mafai ona mu sa o musu tele mea e faatamala ae aua o malo mai fafo. Sao lelei lava, sao lelei. Ae gagati latou mea, o lea ou te vaai atu lea e tau onoono mai lava. Na ua atoa tatou saogamea. Ae faataitai folo po o le a le mea e tatau ona fai. Po o ai e faapalagi au, aua ou te iloa o malo e o palagi uma lava. Oi. Ua valavikala. Masalo e le o toe umi ona taunuu lea o le faigamalaga, ae o si a matou tatalo atu pe a faatino mai se faamoemoe o le tatou lauga i tai. Ia, ua loa sili lea. Ia. Ua lelei. Ia. Leaga o lea ou te faalogo, e leai ma se Samoa. Ia. E tasi lava le teine lea o le tamaloa la e aumaia. Ae a o faa-Samoa pe faa-Palagi oe? E le la tumai i le tatou aso e tea. Ia. Ae alo e leaga o le mea foi e faale ua gagugagug foi ua le o toe. Sao lelei lava. Ae lelei le faafofoga mai pea. O le aso ua leva ona faafuaveka ae le o se faafalavea. Leva ona luilui peau ae le o taga peau. Pei o le solo peau ma vae o peau ma ulu o peau, pei o le ulu. O le taeao paia o le taeao losilosi aua o le taeao ua nuki ai amu ae fetolofi tamai pusi. Tau aga e nofo ae fetalia au nofonofo ai pea. Malo. The day is no good. Everybody will go to the same pot and take all if you like. Malo. Mai le mafai o. E a, e a lau fau. Ngai e aua le ave i le semi foa. E le se semi foa ngi le e le ngi au lakapi mea. Oi, ia le ngā la. Langa le mea o le whakaikai a se iloa po ai e. Ma le faamoemoe o le aso ua taunuu, ua leva ona livaliva, aua ua king taunuu le faamoemoe o le laau o le malepe. Ah. The day is 11 for the Chinese. And all good for the Palangis to all the people. La mea faapena. E se lau, e se lau gaguna. E faamalulu atu tulaga o le aso ma le faamoemoe. O lea foi na matou omai e fia maua se mafutaga filemu, a o le mea taua ua tatou feiloai. Day is good. The feiloai of Samoa and the Palangi. State of Commonwealth. Tasi lenei gaoi silisili o Samoa. Le misi falepuipui ua tele falepuipui e feaveai ai a na leai au e le magalo. Fetaui nei na tou omai, lea toa magalo tou te iloa lava lona lona ua poo atoa. Nga foi la la fai ngā mea o le tau whakaikai. Si i luga le taumafai e si up down up down e iloa mai le mea lea e tupu. Le fai lava. My people is good. My name is going to the hospital. Ua laga ave i le falemai, ua leai ni nifo faafetai lea ua totoe mai lea, toe pau lava le nifo lea tou vaai mai ai. A o au, ua le masino le povi ua soo Samoa o lo o i ai, ma o au foi lea e vaaia le pulelua i le falemai. Ia, manaia foi la. A sau faafofoga. A sau faafofoga. Faafetai. Malo le tapena, malo le sauni. Ua taliga fia faalogo foi le vagaga ua pau i lenei taeao ma lenei aso. Faafetai. Ae pau lava o lea o lau fesoasoani atu ma lau tatalo atu. Faamalie atu le faautaga. Sau vea e ave le tatou gagana Samoa. Ia ae sauni lau susuga Peli e taumafai aua le igisi leaga o tagata ia mai fafo. Ia, e aua ke tauaga fai. Sa o le mea lena ou fai atu ai. Ua le ni ma matou ia, leaga e te tau aumai le le foi lele, aua se ulu faaumia, mea lena ou fai atu ai. Le INC na ke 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 le ke foi le tau gomi mai. INC INC. O ai ngā mea INC. Leaga mea nga e aumai e ko le. E mea nga e kai kai, e mea nga leaga o e omai ma le UE, ai ANC a tatou. Oh, ia ngā. O le whaala o ifo. Me la o i. Mea e pau pau pau. Me la o i o la ku ngai. O au le la. Ia ai ngai whai whaapenge fuafuaga i kai ua kakaku whai ku. E sa. Ia nga se whakaikai se le nga walu kai mi te ke whaku kai. O le aso ua ula. Ah. Le aso makagofea aua o kaungu faamoemoe. Le aso ua. Le aso ua ula e kera whapala. Now today is a great, great, grateful, the beautiful, beautiful Sunday. Because I very for love for you anybody to come in Samoa. Ah. Ah, e ata whalo. Malo, malo, faafetai kapena. Ua talitonu le taofi ua lava lea. Leaga lea ua vaai atu ua sau le vaa. O le aso. Ia, o makou faapea ai lea. Malo le tauakai. Malo malaga manuia. Sa faamoemoe foi le Atua pe taunuu ma le a? Lava. Ia. Before is a very good for tau taitai. Now because it's right of the holidays for to put down your head and put out for give to hospital. Ah, ah, ah. E faamalie atu Aua, e faamalie atu le fautuaga. Ona e talu ai, ona e filogia le malaga. Lea ou te faalogo na vili mai po e filogia le malaga. E omai ma makaka E se mea te popole ai. Faafetai. Pau lava le mea o lou tilotilo, pau lava le mea. Tatou nei foi kai muamua foi taunuu mai nei, muamua foi tapa ka pau, avatu le mea, ia, vaai ai. O ngā o kou ai o matou savalivali le auala. Faalogo. Aua ua savali mai foi latou ma latou mea, ua ai foi le aufaigaluega. A lenei lava e fai le valea a tatou. Lava, ua manaia. Oh. A la faletonu. Ia. Tatou ua fua sa mai ai. A o auala ua taavalevale mai pole i fafo ua ako mai pole vaa. O ia lau taavale. Ka pegai tatou Te ua leva ngai fafo. Ua leva ngai fafo. Te o ke mutu. Solo se mukua. E le mea ngai langoia. E le mea ngai langoia langoia ngai ia le figa se vale mea. Vai mea ngai fale kua se ave nga o kai ma nisi. Ia, lelei. Ma ave le pusa mau. Ave le pusa mau langa ngai. Ioe. Kako kako fai mea kalakalagoa. Ioe, kako fai mea kalakalagoa se o le mea ngese. E o mai e nge mea mamai. E, ia alfia maua fa ngai fangu ngai le fiafia. Ioe. Sole o kenge sole o yo kama ari e ke whanonga e mai uma ka alo. E kau. Ono minute ua tea nei le afa o le 5. E ona i faafiafiaga lava sui fefiloi. Ia aua le mafuta mai o le tatou atunuu. Ia a o tatou i ai i le polokalama o le sulu aulama. A. Ia, pei ona i ai le faafiafiaga o, ia o Mr T, a, e i ai lana pese ma si ana, ia po o nai ona alo. Ia faapea foi ma le ata malie lena i le susuga ia Billy, si tama o Neemia, ia, a, lea na i ai ia le faleaitu lena i uiga i le turisi. Tasi lena poutu sa faamoemoe i ai le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia. Ia, a o le taimi lenei, ia ua taunuu ai upu o le pese a tamaiti lea ua fai mai le TikTok, no cash. Ah. Ia, ma le faapalala le mea lea ua i ai. Leai, o le a lava e toe, lea ua toe sue lava le tamaoaiga i le tatou atunuu i o tatou lava tagata la i totonu o Samoa. Ia, mo ia e le o maua le tupe tele sa i ai. I le itu lena tau seleni, ae o le o faletalimalo i inei ua tuai tumu i tagata lava o si o tatou atunuu. O le ke foi faletalimalo. Luga lau upega tafailagi, le mafuta mai o le tatou atunuu, lea foi ua i ai a tatou alofaaga, ia aua le nofo silafia e nai a tatou paaga, ia ma le maimoaga a Samoa, lea ua alo mai i lenei afiafi. Ia, ma ia Fuata Taula, talofa i lua susuga alofaaga, ia, mo si ou uso ia Feauai Taulapapa i Solosolo, alofagia lou gasegase foi atu le Atua o le malosi. Avagalu Junior Tutaga le Va Oso i Fomonui lo lua vaa seelua, alofa atu i Papa Toetoe i Aukilani Niu Sila. Ia aiga Aperamo, e o faletagoai, malo ia lau susuga, alofa atu i si ou nuu o Letogo. O le aso lenei ua taunuu ai le feagaiga a le EFKS, malo lava, ia, malo, alii o aiga. PK Faatupunuu, malo le tautua. Mai ma Faatoga, tulai mai le afafine o le 10%. Vaele Sala Poloaiga Tutunoa, malo le tautua atunuu, malo foi le galulue, mafuta atu i Papa Toetoe. Paeauli Alatasi, lea foi e mafuta mai ma lona fatu mumu lea ua matua sapai mai. Ah. Ia, Alo Salesa Toomalatai i Vaipule, alofa atu faamolemole, matua i Vaisala ia Vaipule Masiela, ia ma le aiga i Vaisala, alofa atu foi mo lua. Faafetai Alo. Manu Muipu, malo le soifua, ua uma foi galuega, faafetai mo le polokalame. Ia, malo, Manu. Faapea foi ona mafuta mai PK Faatupunuu, ia faamalo atu i lua susuga. Paeauli Alatasi, manaia le lua polokalame, matamata atu i Melipone. Faatalofa atu i le tofa Lealiifano ia Masa, ia po o lau susuga i le Toeaina, manuia le auaunaga i lo lua sa seelua, alofa atu. Lani Togagae, e momoli atu alofaaga mo lua susuga aemaise le polokalame matagofie matamata atu i Amarillo, Texas. Ia, mai le susuga Taualai Parks. Parks, ia, faamanuia le Atua i le lua auaunaga i lenei afiafi, manuia le weekend. Anastasia Faalele, faatalofa atu ma alofa atu mo lua, alofa atu foi i nai ou lua faletua ma le fanau, alofa atu mo le tina ia Vasa ma le aiga atoa i le V Saleimoa, faamanuia le Atua ia te oulua ma tiute o lo o feagai ai from Auckland, New Zealand. Tina ia Vaituutuu. Ia, La e malo, mafuta mai. malo lava Vaituutuu. Sophie Andrew, talofa i lua susuga manaia le polokalame alofa atu mai Sydney. Avei Seu, malo lava le faasoa, malo le saafi, malo le sua i lenei afiafi, manaia le polokalame i aso taitasi. Taitasi, malo lava tautua Samoa, tatou feiloai mataupu ala i le tatou polokalame soalulepule i le afiafi nanei. Agalelei le Atua i lua faiva faaauau i lenei afiafi from Seattle, USA. Ia ua afa tonu le itula e 8 i le afiafi i Amerika. Iosefa Sailusi, ia, ma Iokapeta Vaigafa, faatalofa atu i lua susuga malo le onosai, faafetai mo le polokalame o le atu o matou alofaaga, matou aiga i Lotofaga, aemaise nai o matou matua, susuga i le faafeagaiga, ia ma si o matou nuu pele o Falealili, ia, faasilisili mo oulua tiute, a. O i e le o Falealili, o le faasilisili mo oulua tiute, a, ia ma le atunuu pele o Samoa. Melika Mariner, ia na e mafuta mai, Sophie Andrew, ia na e mafuta mai, Ioasa Isaako, malo lava i lua susuga alofaaga mo lau team o feagaiga ma galuega o le o feagai ma galuega o lenei afiafi, le au Pepe, Lopeti, pe ia alofaaga o si o Ioasa o lea e momoli i Sitakisi. Ioe, Amerika Samoa. Lopeti Faatoe, faafetai, Leia, John, Senia, Mareko Aukilani Saito, Timuia, tau faauma atu galuega. Malo faafetai. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. Ave foi Katalina Taimalie, ia malo lava i lua susuga. Malo atu i le auaunaga a le Starkist, Ioe. ia aemaise le mamalu o le tatou atunuu, ia o alo ma tama fanau o tupu ma ee, faletua ma tausi o saoa ma tamaitai, ia lena o lo o galulue ma tautua i Amerika Samoa, tele lo outou sao, ia aua foi le atinaeina o le motu o fiafiaga. O le Starkist o le vaega lea e fai ai mo apa, mea ai tuu Latou apa. lena o lo o taunuu i ai le i'a, ia ma tuuapaina le i'a, lea e fai mai ai le wahoo, ia ma le tele lava o, ae le faia, ou te iloa pe faiga se eleni, ae tele lava o ia faapena. O le kamupani lea o se kamupani mai. O le kamupani mai fafo, Amerika ea. Oh, E sau ai Amerika, le Starkist. Amerika lea e sau ai Starkist. Ioe, ia ae ia o le a e fesilisili mai o au se kovaga o Amerika Ia Samoa. ua le ua fai foi sina foi e aumau i le motu i Sasae. Ia o le mea lea lea e tau. Malo. Ia, o le agaga faafetai ma le faamalo i nai a tatou paaga o lo o maimoaina le tautua a le EFKS TV. Faamalo le au kuka, malo le onosai. Aso timu lava ia, e manogi ai lava le miki ma le, ma le ulu. Ia. Ah, vevela. Ia mo, mo le matua tausi ma le, ah. Ia ae tele la ina fa atu ai foi le au kuka aua e, afai o lea faatoa toe oso atu e ala tutua le tunoa a ua susu mea tafuafi. Taimi la lenei la ua fio sue ua alu. Na ou fesootai atu nei i si o matou aiga, ia o le latou, o le suavai sa fai analeila. Oi analeila. Analeila o le taimi o la e laofie. Ah. O la e laofie, ia o la o le o le umu le le matou meaai la e fai. Ia. La la ua uma ona tausaga. La ua uma, ah la fai atu ai 8 se popo fai se miki. Ia. Se miki ave tu ia mai se. Se taunu atu la faapea mai. Taeao foi le isi aso. Siga miti ia, ia tu i se eleni. Ia ave ifo loa ma sina polo feu foi e tu. Ia tua uma lelei le afiafi o le Aso Faraile. Tele lava o toeaiina ma le aumatutua mo le miti faamafu vaeatu le faafofoga mai. Ia, mo le maofa o le loto o le, o le lelei o le laualo, tulou lava. A o tatou, oi. Ia matou le vai tama na o miti faamafu. E malama atu taeao. Ia ua toa le vai ia, na o le vai ia le pito i luga. Ia a la ua i lalo uma le, le peepee ma. Ia ma le agiagi. Na lulu foi atu. E toeaiina ae sasaa mai. Ia tusa ma mo le fagu foi lea e tuu i ai polofeu. Ioe. Lea e tele ina fiafia la i ai ia le kama o pipi, vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Na o le saka i le vai ma le agiagi. Ia, faapena le fai. Loi, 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 e tama lena, ia. La la uka faamaka ia atua. Ia a la ua uma ona fai le kale vele. Tusa la ua toe faapea atu le tagata faigaluega, se tago atu ia e mai lau ato se sao le aualii a. Pei e manaia le pipi i le afiafi a. A lau vala aumai le kuka, o le tatou toto alaisa le mea lea e fai. A, e leai se isi e toe faia se saka o lea ua po. A faapea o le kaleve elegi po o le a lava ia lona ia aiga e ai ai o le alaisa. A taeao. O taeao. O Aso Toonai. O taeao le Aso Toonai ia tatau ona ai ai. Sa o ai le tama na. E fealuai fealuai lava, tifa atu o le kaleve. E fiu a kami, e alu atu lava o le kaleve. Mea la na e avatu ai le fautuaga, tuu la taeao le tama na. Ae vage mai le ato a le aufaigaluega, ia maua se pipi o le afiafi. Atonu. Ia, o le tulaga lena o lo o i ai le au maimoa o le tatou atunuu. Faamolemole na Pili ma Jose tuu mai i luga nai alofaaga o nai a tatou paaga lea o lo o mafuta mai. Ia, o lo o i ai nai a latou alofaaga femolitai mai, a o le i taliu atu le tatou polokalame mo le faagasologa o nisi o fuafuaga o le afiafi. O lea e vaavaai atu i le tatou au saafi i lenei afiafi, ia, ua maua mai a tatou faasalalauga, ia, o Kuini, a, nanai. Ia, o lea e faamalo mai. Soifua manuia lenei afiafi EFKS TV faapea lua susuga o lo o feagai ma le polokalame. Alofa atu i aiga uma i Salelua ma Poutasi, Falealili, Pata Falelatai. Faapea foi lua susuga Tapuala ma Koroseta. Alofa atu mai Sydney. God bless. Sydney, Australia. Manuia le Atua ia oulua. Ia Katelina, Talimalie, alofaaga i aiga uma o lou tamai Laulii, aemaise aiga o si ou tina i Afega from Auckland, New Zealand. Manuia le afiafi. Ia, manuia foi le afiafi. Faafetai Katelina. Malaki Faatau matagofie le polokalame i lua susuga malo tautua ia Samoa ma le EFKS. Faafetai Malaki. Tasi. Filipou. Talofa Tapualo, pe a le pe oo le soalepule nanei, ia e oo le soalepule, fai apili e sui se Faleaitu. Momoli atu alofaaga mo si o matou aiga i Salani, aemaise si o matou faipule aulelei o Falealili 2. Faafetai. Faafetai, tasi. Mafuta mai le susuga ia Nonu Nonu. Faamalo i lau susuga i le faifeau. Ia, aemaise foi o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, matagofie alofa atu. Ia Kapeta Vaigafa, faamolemole lua susuga, faasao ifo si o tatou atunuu pele. Samoa, from Timaru, Niu Sila, manuia le afiafi, soifua lua susuga. Faafetai. Faafetai. Ia lea foi ua toe maua mai e Sofi le ta polokalame. Ah. I, e mai o company ngā mai Kuila, io, Kuila na Starkista. Faamoe tauloa, oi talofa Faamoe, talofa atu, ia, malo le soifua manuia i lau tofa. Tina Dempsey, na e sao se kama e fesili sao atu ia te oe Tapu aua sa e kovana i o. Ah, faafetai alofa atu pela ma le whanau. Te poro la foi mafuta mai. Sesa Leota Siuaana, talofa Tapuala ma lou sa tau i le polokalame matagofie o lenei afiafi. Matamata atu i Wellington i Niu Sila, momoli atu alofaaga i si ou uso ia Tausoa ma le susuga i le faifeau i Falalo, ia ma le fanau i Vaiala, si ou uso ia Sene, o Selipa, o Mino i Saluafata, ia faapea foi si ou uso ia Sia ma Vaitogi ma le fanau i Leulumoega, alofa tele atu susuga i le, ia faatasi le toa maulua, ia aua le tautuaina o Samoa le atunuu pele. Faafetai, mafuta mai foi Sesa Leota Siuaana. Malo faafetai. Malo faamalo mai Sofi. Simativa Tevita, alofa atu i matua i ia Paula ma Tevita Hakalo i Fagafau Savaii, alofa avatu i Melbourne, Australia. La e tali e mai le vaega lea le tala lea na fai atu. E kifa kifa, e iu lava le kale veelegi i le afiafi. Ah. Taualai Patch, o lo ua faasolo solo manuia matou i nei ua toe tala uma auaunaga i totonu o Sini, atonu e le o toe umi, ae tala alavaa aua femalagaaiga a le atunuu. Manuia le polokalame o lo o mafuta atu i Sini, Australia. Faafetai Taualai. Faafeiloai atu ia Leilua Onosai Togagae, tama ia o le kaleve ae faamafu. Ioe, tasi lena faiga manaia. Ia ona tamalii le pua alofa atu i lau susuga i le aoao Tapuala ma le soatau. Ia faafetai. Faafetai lau susuga i le toeaina Ioane, alofa atu foi mo ulua ma le faletua, ia ma le ekalesia. Ia, o Tina, lea foi e toe mafuta mai si ou tuafafine ia Tina. Fai mai faatalofa mai nei ia Nelson, lea e matamata atu i lau polokalame aso uma. Faatu ua ma le polokalame, lea e faatali atu le soalepule. Ia faafetai, tai le mafuta mai. Fai ma mai se card, o lea e faatali atu ia oe. Ia, i le maimoa mai a le tatou atunuu, ia, o le 49 minute lea ua tea nei le 5. Ah. Ia, ae le maimoa mai a nai o tatou paaga, o le a tolaulauina i latou o lea ua taunuu mai o latou alofaaga, pe a maea le tatou tapuaiga afiafi i le itula e 6. A o lea ua tapena mai le sa o tupulaga ma viiga o le Atua e tapena ai lo tatou loto i fale faaleagaga, a o tapena mai le tatou tofi aua le feau o le talalelei, ia ma le tatou tapuaiga afiafi. O le tatou tapuaiga afiafi o lea o le a saunia, ia, tapena mai i ai le susuga i le aoao faauuina, ia, po o le aoao faanofoaiga e iu mai Malua, le susuga ia Onosai Nofoaiga, ia, ma le EFKS Savaia i Lefaga. O le tatou tapuaiga lena, a maea, ia, pe a tali itula e 6, ia ona toe foi mai lea o le tatou polokalame pe a maea le tatou tapuaiga. Fefe alo maia le maimoaga i le sao tupulaga, ia aemaise o viiga o le Atua o lea ua tapena mai.